Lero ndikufuna ndikuuzeni nonse akweri afete ku State House amuchipani cha MCP ndiye na nonse amene mmadana ndi chilungamo amene simmafuna kuuzidwa chilungamo pamene mukupanga zonunkha pamene mukupanga zolakwika kuti m'Malawi muno muli anthu ena olimba mtima amene samaopa konse ndipo mmodzi mwa anthu amene samaopayo ndiye ndi ineyo ndipo ine palibe amene angandinyumwise olo mutapanga mapulani otani kuti kaya mufuna mundiphe kaya mundimange kaya muziyenda ndi magalimoto kundisaka ineyo ine sinimanyumwisidwa ndipo mmene lili ziko la Malawi lino anthu ake akuyenda okufa ifa kale ndiye musamaopseze anthu kumanena kuti aye tikumusakasaka boni Kalindo ineyo ndilipo ndipo sindizachoka Malawi muno ziko langa ndilino nabadwiramo muno kwathu kumulanje muzi mwanjeza ndipo aliyense amandiona kaye pakali panopa ndi mmene ziko lanu lilavundira kusowa kwa mafuta njala chani ineyo ndikumachita kuyenda pansi ndipo amene mumatuma kuti azipha anthuwo sanga ndiphonyetu iyayi ndimayenda bwinobwino pansi osawopa wina aliyenseso opanda bodyguard ndiye ndinangofuna ndikuuzeni kunena kuti mukamapanga manyaka anuwo ndikumaopseza anthu ena ineyo mundichose mu list imeneyo ya manthayo ndipo ti ineyo chichitikireni zomangidwa za Kaliyati ndili mulilongo mwe munotu ndipo lero ndikupita uko ku 23 uko cha ku barracks uko kwachitika maliro achibale ndikupita kumene koko ndikakhala pa maliro amenewo ndikachoka pamene popo ndiyenda ulendo wadedza kwa amene mukundifuna amene mwatumiza anthu ati akundisakasaka ineyo musapange manyazi mubwere ndipo ndikubwerezenso ngakhale kuti ena ndikapereka nambala yanga amayipangira propaganda kumalankhulira zopusa mu Facebook ndi ma WhatsApp ati kufuna kuti ati ine mbiri yanga iipe iyoyi aliko Amalawi kunja uko amene akulifunira ziko lino zabwino ndipo amene wowo Amalawi amandipempherera sinimaopa wina aliyense kwa amene mukufunafuna kupha boni Kalindo kwa amene mukufuna ati kumanga boni Kalindo kaya apolisi amene mwasiya ntchito yanu komanso mwasanduka a MCP tengani cholembera 0 awiri 365 035 kuyimba foni imene kapena kuyichita track foni imene yoyo kuti muzapange zimene mukufuna ine sinimaopa wina aliyense ndipo muuzane mmakampu mwanumo mukamapanga maprogramu anu opusa ofuna kubera zisango ndipo tundifuna ndikuchiteni encourage inu ya MCP palibe china chilichonse chimene mungapange kuposa kubera kuti mulowe mboma iniyo kuyima 1 on 1 ndiba presidential aspirants ena apopo president wani yokumusiya apo palibe vote imene yangatole koma iniyo kuti muwine mubere basi choncho musamaopseze anthu muziko la democracy chifukwa muzaona zinthu zoopsa siku lina ziko la pansi makamaka kumbiri ya mpingo wa Katolika mawa pa 1 November komanso pa 2 November ndi masiku ofunikira kwambiri 1 November mu mpingo wa Katolika ndi siku limene amakumbukira anthu onse oyera amuna ndi akazi amene anagwira ntchito zabwino pali moyo pa ziko lapansi ndipo anthu amenewa amapanga mwambo wina wake wapaderadera owapempherera owapempha kuti achose nkhawa achose mavuto amene ali nawo pathupi pawo mbanja mwawo komanso mwina ziko ndikanapempha inu akatolika komanso Amalawi nonse akufuna kwabwino kunena kuti tiyeni tiligwirisire ntchito siku limeneli la 1 November pa ziko lonse lapansi pamene akatolika amapempherera anthu oyera kunena kuti anthu amene wawa alipempherereso ziko lino la Malawi malinga ndi mavuto amene tikukumana nawo ndipo mmodzi mwa anthu amene amachidwa regarded kukhala oyera ndi Papa John Paul wachiwiri amenenso anabwera kuno ku Malawi anaponda nthaka anakacheza ndi Bakiri Muluzi 1996 ife tili ana ndipo inu Amalawi akufuna kwabwino amene mmakonda ndi ziko lanu munaona zimene zinachitika mawonders amene anachitika muziko linolo mawonders atabwera Pope John Paul II Malawi muno munali mwayi muno munachitika business boom muno munachitika zinthu zimene anthu sanaziyembekezere ndimafuna kuti tiyeni titengerepo mwayi wa mawali pa 1 November kuti tipempherere ziko limene asogoleri yake angoba kuti tilipempherere ziko limene Mulungu alimvere chisoni anthu ake akungofa anthu a Malawi angofa ndi njala koma asogoleri alibe nazo ntchito asogoleri alibe welfare ya Malawi yo alibize kumabanda ndalama simungakhulupirire inu Amalawi kunena kuti president Chakwera ndi gulu lache pakali panopa agwirizana kuti atenge 6 billion azigawa kwa mafumu azigawa kwa anthu ndi cholinga kuti azawina chisankho cha 2025 what a shameful president mmene ziko lili mafuta asoweramu 6 billion kuyitenga 6 billion angakhale mafuta angati kuyitenga 6 billion angakhale mankhwala angati muzipatala kuyitenga 6 billion mungamangire masukulu angati kuyitenga 6 billion mungagule chakudya chokwanira bwanji koma tilibe nzeru asogoli athu ndiopanda nzeru alibize kutero ko dzulo anali kunchisi lero
akutenga 6 billion omweyo kupita nayo kusalima ndi kunkhotakota. Ino amalawi mudziwe musegule m'maso mwanu kunena kuti tili ndi president amene saganiza konse, amene ma advisors yake onse amene ni makape okhaokha, sakuganizira za umoyo wa anthu. Mene alili Malawi lero li fuel pena paliponse wasowa, chakudya mwadi makimulibemo, anthu akugona ninjala, anthu akufa ninjala. Lero wina changatenge ndithu 6 billion ndikumaseweresa kumapasa anthu ndikumauza mafumu kuti zilembani anthu chanzika chawo muzilembapo nambala muziyapasa ndalama chifukwa chokuti chofuna kuwina chisankho. Bambo wanzeru samatenga ndalama kupita nayo kumowa ndikumakamwera mowa pomwe pabanjapo palibepo chakudya. Bambo wanzeru amasamalira ana ake ndi mkazi ache. Chimozimozi sumene anthu amamusankha chakwera. Amalawi tinali ndi high expectation kunena kuti tikhala ndi president opemphera amene ati akhale ndi welfare ya Amalawi. Amalawi mene akuzunzikira ngakhale amene ali mayiko akunja munati mupite mukaone eniyo mmene umoyo umene ukukhalira anthu even pa South Africa pompa amalira atu anthu ku South Africa kufuna kuti abwerere kwawo, koma amazifusa mafuso kumanena kuti kodi tikabwerera tizikapanga chani. Lero MCP ndi president chakwera ali busy kuba ndalama zaboma ndicho linga kuti ndalama zo amene azibamu atazawinenso zisankho za 2025. Asogoleri ena mbuyo mwakati azipanga moyo wa chakwera Malawi isili kukhulupirira kuti akanakhala ali pano. Pano pati kunena pano ma meeting mwawo agwirizanamo another plan yonena kuti madera onse amene asali awo ngati aku Southern region, Eastern region, Northern region mmene mumu masiku amene ameki akukhazikisamo akalembera azikatenga chimanga azikagawamo. Ndicho linga kuti anthu chifukwa cha njala, chifukwa chosusuka azitamangira kuchimanga kuja, azikalandira chimanga chija. Nthawi yomweyonso azikachita demand ma ID kunena kuti tipaseni ID, azikoperapo nambala ija, azikalowesa ku 43 kumene kuli makompyuta awo. Waelo madera amene ali awo ndi awa mukuona sopano president ali busy ali pa campaign trail yona mangati akucheza ndi mafumu koma akuwauza mafumu mmene momwe akudusamo mafumu ake ali mbakale mayina a anthu kuzera pa zamzika. Kutereko uja wagwidwa kunkhota kuna ndi zamzika zambirimbiri uja amene chatusamangidwa. Izi ndiye mukhulupirire Amalawi amene ujasamangidwa nkhani imene jaingozizira monga mene zimazizirira nkhani zina. Pali anyamata opusa kwambiri a MCP amene akubweresa nkhanza muno Malawi. A lot of nkhanza atrocities koma samamangidwa. Choncho pakufunikira kuti ziko lino tilipempherere kunena kuti pa 1 November akatolika amakhulupirira anthu onse oyera amuna ndi akazi amene anagwirapo ntchito zabwino ali moyo. Ndipo ife kuno ku Malawi tinadalisidwa chifukwa papa wachiwiri anabwera 1996 uko kukwacha ndipo Malawi muno munali mtendere. Komanso pa 2 November ndi siku limene mpingo wa Katolika umapempherera ndi kukumbukira anthu onse amene anamwalira. Tiyeninso Amalawi tigwade pansi tipemphere kuti tiziwe chimene chidapha abale anthu kuphatikizapo Saulo Chilima kuchikangawa. Kodi chidachitika ndi chani pa 2 November ndi masiku awiri amene wa 1 komanso 2 amene ali so special ndipo kumachitika zinthu ma wonders zinthu zozizwa makamaka munthu mukamapempherera ndi mtima wonse kwa Mulungu. Ine ndikuuzeni Amalawi abale anga osauka pempherotu ndi chida chopsa kugwada pansi pamaso pa Mulungu olokupereka nsembe kumene kale lija makolo athu ankapereka nsembe azungu asanafike, kupempherera kwa chisumphi na malenga, kupempherera kwa olenga zuwa, kupempherera kwa na malengayo zinthu zinkachitika. Choncho tisaphwekese iyayi, tiyeni tipempherere ziko ili abale mazibusa onse a genuine, tiyeni tijoine mpingo wa Katolika pa 1 November pamene akupempherera anthu onse oyera, komanso pa 2 November pamene kumbukira anthu onse omwalira, anthu onse okufa, azibale athu amene anamwalira, kayandani wathu amene anamwalira, okondedwa athu. Tiyeni pa 2 November pano tiyapempherere, tiyauze mavuto mene ankapangira kale lija makolo athu amapita pa mitengo ya msolo, mtengo wa mpoza, mtengo wa nkuyu ndikumakathira nsembe. Tiyeninso ife pa 2 pano tikathire nsembe pamenepo tiyauze abale athu za mavuto amene ali kuno ku Malawi. Kale kalero anthu ankatero ndipo zinthu zinkayenda, olokupempherera mvula kumene zinkatero, koma pano pa Satana analowa muno Malawi. Zose zikuyendera sataniki. Ndi chifukwa chake ulo titatengana ndi kukazaza mu Kamuzu Stadium, mu Bingu Stadium, Mzuzu Stadium kupempherera mvula mipingo yonse sizingatheke chifukwa chonena kuti Satana wakula. Choncho ineyo ndikufuna ndikumemezeni Amalawi kuti tiyeni tijoine mpingo wa Katolika umene mapemphero awo amakhalanso ndithu mapemphero okhwima bwino, mapemphero omuopa Mulungu. Tipemphe ngakhale inu Asilamu ndi mpingo so wina umene umandisangalatsa ine mpingo wa Asilamu amapempherera so zenizeni kumachita kumva kunena kuti munthu akupemphera uyuyu akupemphera
atavala zinthu zawo zoyera. Tiyeni tipempherere ziko ili, ndipo ziko ili Mulungu alipase zodabwisa, apereke zozizwa mu ziko lino, chifukwa tikapusa tonse tifamo. Usogoleri wanji wotere, usogoleri kuti akusogolera ati ndi mbusa koma akuoneka ngati sanambe wakhalapo mbusa, akungolekerera zinthu zopusa zikuchitika munomo Malawi. Ndipo ati pakali panopa ati akonza program yokuti azichosa apolisi ntchito, aziyimisa ntchito apolisi ena amene akuaganizira kuti amene wakumapereka ma information kwa Wabakiri Muluzi, kwa Wantanyiwa, komanso Boni Kalindo. Ati apolisi ndi amene akupereka akuwakayikira, ndipo ali pa ndandanda. Last week kunali meeting kuti achose apolisi wonse amene akuwakayikira, komanso ena amene akuchokera kumwera, ati amene onda amene akumapereka information. Ma information itu akuchoka mu area sate mwanu momo, ma information akuchoka ku State House Kongo kwa anthu amene akuona kuti ali disgruntled. Ndipo simungakhulupirire kuti ochewa ndi okwiya kwambiri ndi ulamuliro wanu. Eriru nchewa sakusangalala ndi ulamuliro wachakwera, ulamuliro umene sitikuyembekezera kuti upindulira Malawi, ulamuliro umene waonesa mavuto opsa a Malawi. Choncho musanamizidwe inuyo ati aboma komanso enu MCP amene mmagwira ntchito ngati apolisi koma muli MCP. Musataye nthawi yanu ndi kumaopseza apolisi anzanu, musataye nthawi yanu kumaopseza